प्रभु परम पूजन प्रीतिर भाजन करिछ सृजन ए दुई जीवन समर्पिता पाई जे प्रिय रंजन समर्पिता पाई जे प्रिय रंजन शाश्वत प्रेम रे बांधी दुई मन परम पूजन प्रीतिर भाजन करिछ सृजन ए दुई जीवन मनर आकाशे तुमे लिखि देल प्रीतिर सुरभि तुमे ढाली देल मनर आकाशे तुमे लिखि देल प्रीतिर सुरभि तुमे ढाली देल कहिल प्रभु रे जिए समर्पिता कहिल प्रभु रे जिए समर्पिता से हेव अनन्य पुणी मधुमिता मधुमिता Namiani ji seru terkabut ji, terus kena teman kalang deh. Jadi dia ramai kena san sekali itu, kadang-kadang dia kena suka, dan ujung nak pergi deh. Namun teknik sering sering kalau kena yetik, kapur tu isum nama bazaar ji, dengan kurban. Abram abang tu ni lejo, amlak pai deh, awan nafsu. Dan apa dia kerja, kita satu seperti nasi tu, kan kita kadang-kadang dia ni. Kalau belum dia tidak kerja.
करिछ सृजन ए दुई जीवन मधुर मलय आज कही जाए मिलन संगीत धीरे गाई जाए मधुर मलय आज कही जाए मिलन संगीत धीरे गाई जाए do ualen kituna dong kralogi ganu gonde ti nanin jadong apsi rung binasan aing nanom din sing birindan jam jadinan tate manawanyan do sanap yung bakte kanayam dengan anin abojoray let yaitin hitungan kanasan na nami kanan jisi rung arol goblengan dakuji nasan tene kenani jadong apsi rum binasan adu laibin genu godam gangtin meran yanang meran bar renu kubara meranji do dangra dangrin awa yangenji do sing birindanji do dangra dangrin ji sunanyim leng jana kudepin leng tebe japan leng sagar pin naba ruang leng adakun junjumri walen kitung dong nama sen taiwan singkoy do borap suit dage Irna simul singkut dende laudat dengan ganik dan dele pasut ji puna sanwang kanonam jadong aman nami dinna dengan apsi taji apsi rongaji parjaneng garber tinai wang triayam dengan duan semenar naptin duan semenar nap gegen duan semenar tenunjengan itu jenap dekulende ena drita jisu garber tinai wang abesum gamle kanayam dengan aman yerai dokan rekuna aman matrida engale aman kena gorjang dengan tale kutup dengan abdun lale etila ruk mengdagi jisunaman kenasan wang kan rekuna dengan aman yerai dokan rekunan matrida dokan onum jadong apsita do itin tirtunla dagda kutuban aman unla binasan apsita lepiaji dokan ugunamannya jisu mera nyemling nem garpe rinai amin dan alis koni roto nyendong ben kuding tai do ituna genu gunasan kudu manranja ti menglingan ambil tanang peding nayem tarju baik ha Rodonami tagal tak tinjang adetin nagaram gam bagu si rumendeku singling yang jenang pasitnya natika berku karena sana yang setor-toro berikna beri kesigungan jidete dari jenengan itu nagenugun do penatiki jenengan jangan baran jabo jorai pinasan kena gangkil maran jeneng deku kamu kemarin deku jeneng maran deku ambil menawanyan bakte baroke kan si rung nadang radang di anak bobo bara lingen ambil kudu bara nabo jorai bete Pindonya apa mang nani jadong si rung le apsi tale nyen yete. Namanya si rung kan kilbaran ji asusun apa? Nami tene aduai tina punya kuluman jalan kudu geniki tenem ki tumunati mangbando. Ranu pun ati mangba kan enos punya do elis poni roito adong meri si rung teni jilingan akmai nabi nasanan len ruku lembe. Gamlen dan si rungan kutub dengan gugu peniming dagina Paloyem pon kami tindo si rung nade tina dangrando adangri namai nanambri kristundo renukun adru mainan arab sujarna gamle timbaite mandran amri ayam nang tenimyem dam kitungan kan nosojan tam ngejetin barjanang gamangtung Yesu Kristune anyanang namaranjam para menon sirung jonggar banadu nadu le matri le ape mengete
Eti ko na ling hitung namang ban adru tenim yem kan harperem batin. Atleng jinatam kan prinam beri harperem batin. Awas sepadam nabin ndete. Banang sana yem nori danuk kana yem nak nang yan tegam lar similin je. Sana yem ndo panap yem yang le tenim yem manawanyan batte. Abo je le daku tinji kana san si rung ano sojan kanap ngijan dele. Kanasan ano sojan boy meridam doru garan batte beridam atinasan kanalogi kutub lingan irdosa dagi do ir badil lebe arab rabbin ndete. Ranung kumerenjadongin awal tinai meri sirung ayam lingan agam binasan kan enos punya do elis poni roton mite ne dekuji menen kanamin ji sirung nata manosot lingan bogat putih jatungna dagi terendang beren dekulin dan tate namitnya na ping baba ejede nam sering tolong ayam si pajaran len dekuna ba kananin ji asirung ngenjasan iti ja putih ja denang beren dekupo iti denang dekupo Persen tebe si rung binasan renukun sering iti ja denang beren ata gasa bindo namambin si rung binasan si rung derekunalingan dekuna bindo alung ji ileng ben si rung binasan iti na deku kini jeneng ati agalam binasan ni kuduk manranjati mengdengan dong bin awat binasan yirte kuduk alung ji agalam sena kitungan ati mengdengan dong bin awal tayo ambin si rung jeni ji ade binasan boga itija tungna nosot dagi deneng beren dekulinden entah tinamit yang pembag no gudam menos punya itija deneng beren dekuko alis poniroto itija deneng beren dekuko etren nama ambil kudum menranjati menglingasi rumah nosot dan memberi ambil arjib larjate doa men unjib nan mak meng sosot Nyen enos punya sidai bertina itu manasidam alis poni roito bate sirung diniji ade binasan yenitija denang beren agalamai nyen elis poni roito sidai bertina itu genugudam enos punya bate sirung diniji ade binasan yenitija denang beren agalamai indong nomota amna tukut injan gerogoda menos punya mampom isunat selek ituratam bangsno sojanam gere simen singkoi tremjem linga manasi kam elis poni roito atau ngaman sirung buat kamian gamle jate po bar amna anina dong akuduk go dengan jedam nambate tinjim tepo baranap gugu baranap yen batin arai tepo barjana manreng matano sikoja kan son bate abo jinden ni dosa dagi bisi rongling be kananin batin adiko tempo manasi dan elis poni roito ama pom bisunap sele kituratam angsno sojanam beri sini singkut tenem jerlingan genogodam enos punya dong sirung teron badem yen gamle jate po baramani adong akuduk goting jedam nambate injim tepo baranap gugu baranap yen batin arai tepo bar kemang tumna timeng bak kudu benak melamina nelingan manreng matanam sikojakan manrang amun beserta aboji indene dosa dagi do merisi rungan batik kanami nampara adku tempo nam kuduk dan ati mengdengan kana sirung lebih asana rodi la jaliji kana santik ne genugun bakte ne dangling na bayetai anina ria nasi dengan aina dang dio na dong nyam sile itai sote Kaju baik kan mulai Nang kudu manranjati menglingan do ampin anak nyam sinden dele senur peden adele do kenorar lingan simili yanggam ada kutin gunasan na kudu manranjati menglingan ampin arnyam silat jet berlarjate do kunjit jet nan ma menak meng sot kan ranukun ati mengling nyen enos punya kudu bernapti do kudu ganike hitungan ati mengban
Kemangtunglen Kemangtunglen Yesus Kristun Yesus Kristus Anyemlingan Anyamlingan Aman gamlen den Menasidam Manasidam Elisponi roto Edisponi Royce Sirung bodam yen Sirung Bodamne Gamle Gamle Ngamsering Namsering Bangsamanonya node Bangsamanoy Nori Kanal kalan Kanal Karal Bar Bar Bitina nangode Itinan Nori Panagina nang Penagina Nang Do Do Senamang nak nangode Senamang Anak Nori Penimbe menak nang Binibiyuna Nang Hitungan Hitungan Amri Amari Nosojanam beri Anak Saja Manreng matanyen Sikoja Koja Penimjim Tenimjim Ngap gugun Anak Gugun Bate Bati Arai binasan Arai Binasan Jalam Jalam Kena jip nabirin Kenabi Nabi Arab Rab binasan Arab Robinasan Nyam sile Nyam Sile Hirnan batin Dirna Bati Dongnam Dong Nam Tigbirtam Tibirtam Kenilingan Kenilingan Kemangtungan Kemangtungan Dongyen Dongyen Darieti Dadiati Do Do Jinyen Jinen Amanatadeti Amnati Deti Jinam Jinam Nyenatadeti Nyanati Deti Bar Bar Bagunle namay na jin Bagun le namay na ji Hitungan natin deti Ito nga nati Deti Kan renung pun natin manglingan Nyen Elis paniroto Kudu pernapti Do kudu keniki Itu natin mangban Kemangtung len Yesus Kristun Anyemlingan Aman gamlen den Enogudam Enos buya Sirung kerong nyen Gamle Namsering Manonya node Kenal kalan Bar Hitinak nangode Penak hinak nang Senamang nak nangode Penimbe menak nang Hitungan Anosojan Amberi Manreng matanyen Sikoja Tenimjim Nap gugun Bate Kangkil binasan Jalam Kena jip nabi Arab Rab binasan Nyam sile Dirnan batin Dongnam Tigbirtam Kenilingan Kemangtungan Dongyen Darieti Do Jinyen Amanatadeti Jinam Nyenatadeti Bar Bagunle namanya jin Hitungan natin deti Hitungan dongben Apsita binti nam sering amden O sirung simsingkoy kanasan Hudu menranjati menglingan Borak madanasan eng sinarap tolan aroyong Sudah agatin apa? Erwan legnadakon jenjemri walen kitung donasan kaning sinanin japsele kemangtung bangsa jenulin do bangsa simulsingkoy do bangsa tanim yeman atanoba tanam suge yang gamborak mat gedekote kenasan na kaning sinaman apsita do kanonnom ji kansanle yang gaman ji gitle dong nam ayem keji do asik rungan ji ayem le simulsingkoy tanim yeman janang marangte kanasan janang kaning sinanyum lingnam yen surpil apsi talaiwan ratani japsele bangsa similia jenijin aing sinak mea do kanogo namanya jiso meranyum lingnam garbe rinai amin sirung arab madanasan sin arab tolan anoso jan kanambri keku onggeran suran akan rab bisan monjon der siling neng sinak tolten suran onggeran ajan rum san monjon der siling neng sinak tolte kanasan kanogodam enosut goya manasi damelis poni roto akan rab bisi anak unjot nesilingan engsin jenit jeban batin aptol aptol rasasa nyen dong nam sirung bodam nyen Sirung Bodam Nyen gamle Gamle ajalam nasan Ajaram Nasa rak madan Aram Madan do Do rayim napsele Rayum Num Sere engsin Kening Sin aptol tam Abdul Tam ngajen rum sinana bunjon der nyen dong nam sirung terang badam nyen gamle ajalam nasan rak madan do rayim napsele engsin aptol tam karena itu lah yang naman raja dong abjure tani jadong mandra bangsa dong itu kan bagunji
gamlenden kenukudam enos punya dom nasigam elis poni roto mari sirung anosot dengan janiji nade binasan kan renuk pundo hitung nate mengban ape mengleroli liji baranyam sila sirung arab madan eng sila rap totle ai sunda menjapeng balar jaliji kena sunwaonan do meri janggaran anyum lengan bar sorkar atau menosot jeneng beri kenami jadong kudung mandanate menglengan o sirung sing ko gamlengen apeng balai hitung mendong ben aksi taete do gunukun jaete jaban den agar den ri sirungan batte kenang ji sing ko eliji kana sene hitung dong namalen asen tai do nami anyum lengnam kan tapme sing ko jadong apsi tale asur pibinasan air tuang kani agar ber naman amdanga do kan onnam jadong aman apsi ta yang tegamle kan yambri kalkal ruga modar lengan yang gam simili suka samang dekon dekulen senap yundo manawanyan batte teng mingnum order lengan meng piji kanasan kanonam ji ad ning ding ayaman jaringaman abatenga do senap yum batten teng mingnum mak menga jua baryang gamaman batte irna lengan nem yem lengan kamang tung sim sing koi borak sudage mandring anak nyana le dong nam abgo gotuji urasan onam ji aji elingan kenim yim luak nam batte sabe le ji aji kenasan onam ji adong ngamam bangsa bangsa rap sikan menan kena onam jar nadong lingan onggero namin selonan tiang tilak sitale ammo nyaji do kenugo kenimingan amannya jisu meranyem ling nam garpe renai amin. मिलन दुई हृदयर प्रेम मिलन दुई हृदयर सफल हेला अभिमत जहा प्रभुंकर सफल हेला अभिमत जहा प्रभुंकर प्रबाल पाइछि आजी साथी जीवनर प्रबाल पाइछि आजी साथी जीवनर प्रेमर मिलन दुई हृदयर प्रेमर मिलन दुई हृदयर अति पवित्र एही विवाह बंधन सदा प्रभु करिथिले आद्यरु स्थापन अति पवित्र एही विवाह बंधन सदा प्रभु करिथिले आद्यरु स्थापन दिव्य ज्ञान जी प्रभु कले प्रकाशन
शासन सफल हेला अभिमत जहा प्रभुंकर सफल हेला अभिमत जहा प्रभुंकर प्रेम रही मिलन दुई हृदयर प्रेम रही मिलन दुई हृदयर पाई हेले साथी जीवन सुख शांति रे तुमर बीती जाऊ जीवन सुख शांति रे तुमर बीती जाऊ जीवन सफल हेला अभिमत जहा प्रभुंकर सफल हेला अभिमत जहा प्रभुंकर प्रेम रही मिलन दुई हृदयर प्रेम रही मिलन दुई हृदयर Oni roto ngam sering amben bosi dong sing singkut kuna agat madanasan ni kudu manran jati menglengan dong ben mere sertifikat kita amben bagun ben senang ba dok nate kanta Kenugun bakte do jenarin bakte bojorai letiglen guna sena senta Artenen kamangtung kan dangra dangri nak sele simi jinjak sele abo tejingan te anak gugu kanang kilan jinami deku do kanate ayaman inrang denasan dos kaina ji inrang taku denasan namani jasu ya yang barok ikan sirung derkunan sering mi dangri nasing dengan barok dayat teji do pan nyadap ayam dengan anin jadong te nanurungan dendele anak gugu kanang kil baran ji lanuman dete kani abara lengan aman saya maji kutub lengan engal si runa bodorai le kutub kanang kilan sarap yung ba te kanang aman abodoraya yang gam nami sering abarban sikoja ani jiti janap kanang kilan lumteji yang gam aman ba te abaran jojorai te kanasan saya maji bajanakan kamangtung similin jadong dong dengan sanggara lengan kutub renak kim ba te ruana senitan ba te perik kanang mele aksita ji dogrogun aman yang Kena yam dengan walen kitu ngamana trim yamnam aplo mat Yesus Kristus amana soyamnam marik zanggara tanudu danangrak tanusia anak meng anak sitana kan similinji alnang ka bandol nang ka balen anak sitanam hidup danam pada kunete amin.
dengan data yang bagus terhadap di Sunday. Kalian di zaman dulu kuliah di, saya dulu dengan angin orang saya dulu. Dari ini mereka kalian serang dulu putranya rai dengan dulu. Bahasa dulu dengan anak berbahasa bahasa. Bahasa kidung dengan dari dulu dengan yang dengan anak berbahasa bahasa ini. Jangan jalan yang bayar sen tinggi di nasa, lalu lagi kenapa jangan jalan politik, jalan naya dulu kan? Oh mereka mana itu tunda dom, kadang-kadang bukan orang jangan jalan, agak ni bangsa komernya ni kan tanah nanti sebelum nanti dulu. Dan ada jangan tunggu tanah nanti sekali dengan saudara yang ingin itu. Jadi jam sebagai orang tunggu jalan dengan betul sama dengan yang ada di dalam berarti ada pemarau yang diwak jadi jadi dengan ada juga ada dengan karena dengan orang itu tanaman dia nak tanah jadungnya sendiri kalau karena segala pun yang jam dengan dengan jalan orang tanggung karena itu jangan orang dia latihan akan jadi menjadi kalau murid itu menjadi itu hanya kenapa itu mereka yang mari itu bentuk nanti aku anak kita tentang material murid itu karena karena mari dan asal cuma dong dengan satu pastikan ada sesuatu yang dicari karena ketambahan batas sudah ini pun dengan yang dicari kadang nanti perut nanti dia beri kadang Indra balai kitungen sih menasan aku ngasih tinggal dia nak mau nanti tinggal mana lagi sih yang lebih kan anak orang nak panggil deh sungai jarang lagi dia maunya mau nak channel lagi Segala kau jika
Eh gading, oi, rutin do gading. Sirong lengan agnugu panemengan amno onyen amang galampo. Oh gading, asoy problem timpo. Ah, dete. Kanaba sirung sobaling amo oinaba mari sirung lingan ere kanaba sirung sobaling amo oinaba jaba kuduble namo oinaba jaba kuduble ahir kanaba
Yana manu oinda sirungan Yana ida kadang tanum yeman Yana mana oindang sirungan Yana ida kadang tanudung Jabala Tolong ayam lingan Disunadong ayam bala Distulingan bagum bin main Bandeng naling bin rabdule tanang ba Saile menaba Manding naling din tanjim ni Arsaile menaba Jisuna nyumlinga
शहनाइयों की सदा कह रही है, खुशी की मुबारक घड़ी आ गई है। सजी सुर्ख जोड़े में चांद सी दुल्हन, ज़मीं पे फलक से परी आ गई है। दूल्हे का सेहरा सुहाना लगता है, दूल्हे का सेहरा सुहाना लगता है। दुल्हन का तो दिल दीवाना लगता है, दूल्हे का सेहरा सुहाना लगता है। दुल्हन का तो दिल दीवाना लगता है। पल भर में कैसे बदलते हैं रिश्ते, पल भर में कैसे बदलते हैं रिश्ते। अब तो हर अपना बेगाना लगता है, दूल्हे का सेहरा सुहाना लगता है। दुल्हन का तो दिल दीवाना लगता है। फेरों से बंधा जन्मों का ये बंधन, प्यार से जोड़ा है रब ने प्रीत का दामन। सात फेरों से बंधा जन्मों का ये बंधन, प्यार से जोड़ा है रब ने प्रीत का दामन। है नई रस्में, नई कस्में, नई उलझन। होंठ है खामोश लेकिन कह रही धड़कन, धड़कन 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 मेरी धड़कन, धड़कन तेरी धड़कन, धड़कन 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 मेरी धड़कन, मेरी धड़कन। मुश्किल अश्कों को छुपाना लगता है, मुश्किल अश्कों को छुपाना लगता है। दुल्हन का तो दिल दीवाना लगता है। पल भर में कैसे बदलते हैं रिश्ते, अब तो हर अपना बेगाना लगता है। दूल्हे का सेहरा सुहाना लगता है, दुल्हन का तो दिल दीवाना लगता है। दूल्हे का सेहरा सुहाना लगता है, दुल्हन का तो दिल दीवाना लगता है। तेरी बाहों का झूले में पली बाबुल, जा रही हूँ छोड़ के तेरी गली बाबुल। मैं तेरी बाहों के झूले में पली बाबुल, मैं
रही हूँ छोड़ के तेरी गली बाबुल, खूबसूरत ये जमाने याद आएंगे, चाह के भी हम तुम्हें ना भूल पाएंगे। मुश्किल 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 दामन को छुड़ाना लगता है, दुल्हन का तो दिल दीवाना लगता है। मुश्किल दामन को छुड़ाना लगता है, दुल्हन का तो दिल दीवाना लगता है। पल भर में कैसे बदलते हैं रिश्ते, अब तो हर अपना बेगाना लगता है। दूल्हे का सेहरा सुहाना लगता है, दुल्हन का तो दिल दीवाना लगता है। दूल्हे का सेहरा सुहाना लगता है, दुल्हन का तो दिल दीवाना लगता है। दूल्हे का सेहरा सुहाना लगता है, दुल्हन का तो दिल दीवाना लगता है। दूल्हे का सेहरा सुहाना लगता है, दुल्हन का तो दिल दीवाना लगता है। दूल्हे का सेहरा सुहाना लगता है, दुल्हन का तो दिल दीवाना लगता है। दूल्हे का सेहरा सुहाना लगता है, दुल्हन का तो दिल दीवाना लगता है। धड़कन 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 धड़कन। एक्चुअली आगे रहा मैंने पछरे जाऊँ किस कर रही
चमकता गहना हो, तारों का चमकता गहना हो, फूलों की महकती वादी हो, उस घर में खुशहाली आए जिस घर में तुम्हारी शादी हो। तारों का चमकता गहना हो, फूलों की महकती वादी हो, उस घर में खुशहाली आए जिस घर में तुम्हारी शादी हो। ये फूल तुम्हारे जेवर हैं, ये चांद तुम्हारा आईना, तुम जब ऐसे शर्माती हो दूल्हे का धड़कता है सीना, हर आईना तुमको देखे तुम तो ऐसी शहजादी हो, उस घर में खुशहाली आए जिस घर में तुम्हारी शादी हो। ये दुनिया है दिल वालों की, ये दुनिया है दिल वालों
गहना हो, फूलों की महकती वादी हो, उस घर में खुशहाली आए, जिस घर में तुम्हारी शादी हो। खुशियों के महलों में बैठो, कोई गम न तुम्हारे पास आए, ना उम्र का पहरा हो तुम पे, मेरे दिल की दुआ ये रंग लाए। रब हंसता हुआ रखे तुमको, तुम तो हंसने की आदी हो, उस घर में खुशहाली आए, जिस घर में तुम्हारी शादी हो। तारों का चमकता गहना हो, फूलों की महकती वादी हो, उस घर में खुशहाली आए, जिस घर में तुम्हारी शादी हो। Bibit ka na daw ng dyan-dyan eh. Ay hindi naman ayaw ng saran at ang busin pa nurumle. Ani na daw ang sirune. Barani na daw ang timimle. Ante srimisa. Ayaw ng asari edanas. Banak ni niya iti. Gamitin na naman. Ani asin tayo. Lagi ako ubos niya. So, asin naman ng mga iti. Kinasan. Tingko. Asin ba? So, Garmer leto. Sarang kalaki itu meridam suyundam dari demak gemeruan. Amal sudah sunatan nami ayi lagi dengan merid sinin jadi binyang tiga. Hotel di kawasan Dawang Wasin. Kami kendangan dangri nasim bangsa nasim dan banyak urung lain. Do kasingan ani gante kenai terjeng kerana sudah nyatakan sangat lomba tekan simulan ganden wayangan jadi diringan nyapra manawanya nyati henurkan nyati sangat nyati yang ada perubahan isa banyak yang le tele kandangaran danggal kena sita do amasak tegunung bukan meninggal absunya amin